Ina, tuni ina Kawlgam pan ka cih dek le lian, mu lian kai cianga Myanmar pan Sia Piak Lian hi ta le, hi lai Sia Khente, Sia Sumte zong ina no Macau a, a inntek mahmah khin, khempeuh tua i kimuh khak lungdam mahmah maw. Ena no Danny hi le Daddy hi le na ci uh. Daddy maw. Ena, thank you for letting us use your place and for having us, being so kind to our people. Ci zong amah tungah zong gen nuam hang ei maw. In, okay. Maw. In, okay. Ciang hong kipan leng hong kitom mai thei lai ka ciang maw. Ciang. A pulpit khawng mah tum pian leng zong a ihmute zong tho zaw deuh in. Lungdam ei. Hin. Zani ka Portuguese pau theih teng tawh na kiho khin kai ciang un ah gen nawn dah ni maw tuate. In, ko an ne khawm in ah ia, Daddy te tawh. Man hong nek ngaih mahmah in ah i gilvah ta man hong pia thei, hong pia thei thei lai in ah. Nuam na sa mahmah ung ei. In, Daddy in ah Sia Sum in ah langsak le, hong eng mahmah ding khat. I lai kong pai ma uh a nitak a, kong lenkhiat ma nitak a Dream Theater te kum 40 anniversary pen ko kiang concert hong nei uh hi ve. Ina, ka pai hiam, ka pai kei hiam bel kuamah kiang gen kei ning in ahi zong ina. Sia Sum in hong eng kha ding hi cih ciang gen ni maw. Kei zong nidang Dream Theater te album khawng a leilei khat kai ciang ina. Lungdam mahmah ei, no teng tawh kithuah khak mawte. Ina tuni pen, a Christian sermon, lian dan ina zong hong gen lolo kha ding ka hi a. Christian sermon bel hi ding ahi zong ina, zing ciang thai ciang thai sawn a i sut dingte tawh kibang lo ding hi. Zomi Nam Ni ahih man, i minam ina i bangci khantoh thei ding a Pasian thu tawh kituakin cih lampang hong hi zaw ding hi cih khat zong hong gen nuam ing ei maw. Ina makaite, khempeuh tungah lungdam cih hong gen ning ina, tua ciang kamsiam tawh hi ta in, tua bang na deih uh leh lungdamna ippi sawm hong puak ing cih maw. Tua ciang hong gen ning ei. Ina Late, nambat 137 hong sim pak ning ina, Late nambat 137. Zion khuapi ngaihsut khak ciangin Babylon lui tui gei-ah eite tusukin i kapkap hi. Tua lai-ah gialhek kungte tungah i laiza lasaknate i khai hi. Bang hang hiam cih leh ei hong man mite in la i sak ding hong deih a, ei hong bawlsiate in i gualnop ding hong deih in Zion late khat hong sa un hong ci uh hi. Topa la gamdangah bangci sak theih ding i hi hiam? Jerusalem aw, Jerusalem khuapi aw, nang kong mangngilh tak leh ka taklam khut buisum ta hen. Nang kong phawk kei a, kei lungdamna a lianpen sangin Jerusalem a sang zaw in kong koih kei tak leh ka dangtawng ka lei toncip ta hen. Tua ciang hong sim ning ina, tua zawh ciang Jeremiah 29 a neu 4 pan hong sim ning in, Jeremiah 29 a neu 4 pan, Jerusalem panin Babylon ah a hong kipuakkhia saltang mi khempeuhte tungah vanglian Topa Pasian in hih bangin hong ci hi. Inn lam unla, a sungah teng un. Huan bawl unla, a sungah na cinte uh ne un. Zipi unla, tanu tapa nei un. Na tapate ading mo la unla, na tanute uh mo kha un. Tua hileh amau in zong tanu tapa hong nei ding uh hi. Kiam kei unla, pung zaw un. Note salin kong koihna khuapi phattuamna ding bawl unla, tua khuapi adingin Topa tungah thu ngetsak un. Bang hang hiam cih leh tua khuapi in phattuamna ngah leh no zong phattuamna a ngah mah na hi uh hi. Vanglian Topa, Israel mite Pasian in kong gen in ah, note lakah a om na kamsangte uh le na haisan theite uh khemsa in ta kei unla, a mangmat hong gente uh na ngai kei un. Bang hang hiam cih leh ka min tawh no tungah ka hong gen uh thute zuau, no tungah a hong gen uh thute zuau hi a, ka sawl lohpi ahi uh hi, Topa in ci hi. Topa in i Lai Siangtho sim i tanciat a dingin thupha hong hisak ta hen. Israel-te pen Babylon ah sila in ah saltangin hong om uh ciang, kilunglengsak mahmah in ah, kikhuangaisak mahmah in ah, Tua i nute i pate lungdam bawl ciang a lam zel pen uh By the rivers of Babylon cih pen Late 137 hi inah, amau khitui luang lianga kah tam lo kawma Babylon ah i om laitak, Babylon tuipiau kiangah i om laitak, Zion ngai-in i om laitak, bang danin Pasian la sa thei ding i hiam, gamdang mite lei-ah i om laitak? How can we sing the Lord's songs in a strange land cih pen maw, gamdangah i om laitak bang danin Topa la sa thei ding i hiam cih lai ve. Mi kah tam la hi inah ei bel lam ziazia lel hi ve, lungdam bawl ciangin. Ei a bel a tuampi khat hi ci ni maw. Ei vai pen. Ahi zongin a mi, Late 137 ah Babylon tuipiau kiangah i om laitak bang danin, gamdangah i om laitak bang danin Zion la sa thei ding i hiam ci inah Late 137 na phuak un kilunglengsak mahmah uh. Jerusalem kingaisak mahmah un ah, Israel-te a om laitak uh Pasian in ah, den a i sim Jeremiah 29 tawh na na dawng ei ve. Bang dan a en gamdangah sila i hihna, sal i hihna, mi inn nasem lel i hihna ah, bang dan a ei lungdam a Pasian phat duaiduai thei lai zang ding i hiam? Den in ah Sia Piak Lian in ah hong diangpih, hong lampih in lungdam mahmah ing in ah. Pasian in ah Israel-te kiangah Babylon a sila na hih laitak un zong khang unla, pung unla, nuamsa un ci mawk hi ve aw. Bang hang hiam cih leh Pasian pen Jerusalem Pasian bek hi lo in ah, Babylon a om Pasian zong ahih man maw. Babylon zong a khut ah a tawi, Jerusalem zong a khut ah a tawi. Tua zah khat in ah Myanmar ahi a, India ahi zongin ah, Macau ahi zongin ah, a khut ah a tawi Pasian pen note tawh hong om ahih manin ah na kilungneusak het loh ding uh. Inn lama hong ompih Pasian mah, hong hon Pasian mah, hih lai-ah hong puak, hong kem Pasian hi cih i thupatna zong gen nuam pah hang ei. Tua zawh ciangin ah, kei le kei hong kimeihset ning in ah, hong thei lo pawlkhat a dingin ah, tua YouTube a maisau pen ci ciang khawng bek a hong thei mah om khak uh leh maw. In ah, ka nu, ka pianna nu pen Tonzang khuasuak le Tonzang a piang hi in ah, ka pate leuleu ciang Sumcinvum Lamka lam pan hi in ah, 1937 kim pan Mikangten Myanmar le India, tua lai-in Burma kici in ah hong khen uh ciang i pu i pate amau kithu kidong lo in ah Mikangte i gam kikhenna tawh pawlkhat India lam om kha, pawlkhat Kawlgam om kha, pawlkhat Bangladesh om kha cih thu hi in ah, i pu i pate pen amau Kawlgam mi, India mi ci-in na kingaihsun het lo maw. In ah ko, kei ka pate lamah ci leng, Pu Khawi Lam i ta, a nihna Phutgo suante hi in ah ko, tua pan Tedim pan Tonzang tawh Kansau tua pan in ah, khua, i Zo khuate, i Zo mualte na zui toto in ah Lamka, ka pute un ah Lamka Gocin Khup veng na na sat uh hi cih khat in ah kigen nuam hang ei maw. Tua ahih man ko, i cin kong etsuk uh ciang ko pen ki-innteeksak mahmah. Tua lamah Tonzang, Tedim khawng ki-innteeksak mahmah, Kansau khawng ki-innteeksak mahmah hi ung cih khat zong hong gen nuam pak ing in ah kei ka tangthu, den in ah hiah i Pu Mang Tung Nung tute zong om ci velval mawk ei ciang, ei le ei zong i kimeihset kul maw. In ah khat le khat i tangthu kithei leng, Isaiah Berlin kici philosopher Oxford University a mi minthang mahmah khat in ah, Judahte philosopher pa in ah, Serbs-te in ah amau gam nei uh hi. Gam lianpi nei uh hi. Ahi zongin tangthu nei lo uh hi. Ko Judahte in ah gam nei mel lo hi uh. Ka tangthu a tamzaw pen sila khawng bang khawng a, a tai khiakhia hi uh. Ahi zongin ah tangthu a hausa mahmah hi ung ci ahih man maw. I tangthu a leitangin i nei pah lulu kei zongin ah tangthu neite i hih man i tangthu pen i mangngilh loh ding hong thupi mahmah ding hi ci in ah zong kigen nuam hang ei. In ah ko kei a dingin ah den a ka gensa mah bangin ah ko, Tedim pan ka khangthu sut thei, Tonzang pan ka nute lam pan sut thei ka hih man un ah, no lai-a kong om, no lak a kong om ciang zong kei ka lungtang ah ki-innteeksak mahmah hi ing ci in ah hong gen nuam ing ei maw. Tua khat pen kimeihset nang hi pak hen la, lawlaw se. Ci ni in ah, Kawlpau thei mel lo, Kawlpau kong zat khak ciang a piahtana om ding leh, ei pau bek kong hanciam sawm ning ei maw. In ah tuni, a tomno in ah minute 10, 20 sung khawng in ah Judahte tung pan ei minamte i khantoh theih ding dan thu thum le li kikum leng cih khat ut pak ka hih man, bang hang hiam cih leh, i omna gam Sen gam, Sente le, kei zan ni hiah Saint Peter's ruin church pen a va pai in ah, noble broken church ci veu cin maw. In ah, amah hun khat lai kum zalom 16 le 17 a Asia gambup a Christian tamna penpen khua hi ve maw, hi Macau pen maw, Macau ci seu hia bang a, thei khang in ah. Ni hao, ni hao ma, maw, in ah, hih lai pen nidang Christian hatna penpen na na hi ngei in ah, Macau pen. In ah, Asia a dingin ah Christian tamna pen zong na na hi ngei, a sangin hoih penpen zong kum zalom 16 le 17 lai in ah, hih lai Saint Peter's College hi in ah, tua teng khong zan ni va mu in ah, nuam va sa mahmah. Ahi zong ah, ka ne sei, pai to na teng bel, mau zong phuphu te ke tawpna kidek zo nawn lo, tua dan ding ahi le ding nge zong pai to ziahziah ta in ah. Tua ciang bel tung to pet pet kai ve maw. I liang tan hon khong in ci phut te ai siang a. In ah. A mun tun to ciang i mut bang suak liang. In, nuam va sa mahmah in ah. Sente pen amau a khang tangthu pen kum 5000 khong hi ta in ah. Judahte kum 6000 khong hi ta in ah. Civilization tu laitak leitung a khang tangthu a nei a upa penpen amau gel in ah kigen phial in ah a kho mahmah lai pen. Amau a kibang a a neih khat uh pen kammal thupisak mahmah uh ve maw. Senten zong kammal thupisak, Judahten zong kammal thupisak in ah. Amau haksatna a ci uh bang, Senpau in ah a thei zaw zong om ni uh cin, weizi kici pen bang maw. Tua a kammal nih hi ven maw te. Tua kammal nih tegel pen haksatna le hamphatna kigawm khawm ung hi sese ve maw. Sente dinga haksatna peuhpeuh pen, danger khat peuhpeuh, a lauhuaina khat peuhpeuh pen, i hamphatna khat zong hi thei hi cih lungsim nei mawk uh hi ve maw. Tua hanga khang saupi na na tai thei uh. Namdang pawlkhat bel haksatna them tuak leuh, lungke pahpah maw. Tung lam en leng la sa ngei, nuai lam en leng la bi ngei, ci pah. Bang ding ai lai na pei kha kai tan. A sian no, koi am nei am, cia. Ena. Ang amau haksatna tuak uh le pen, bang ka hamphat nading om thei tam cih lungsim nei. Ina, Judahte leuleu ciangin ah, masber, ci-in ah, masber ung ci uh le. Masber cih ciang, nau suah, nau hong suah ciang, naungek koihna kuang pen. Tua pen amau, masber, haksatna cih uh ciang amau. Sisan naisan tawh hong suakkhia naungek bangin ah nuntakna thak khat Pasian hong pia nuam hi ding hi. Tua ka haksat tuah pen cih lungsim nei mawk uh ve Judahten. Judah pau in haksatna cih kammal pen literal tak a khiatna lian a let ding hi leh, nau suah cianga naungek i koihna kuang cihna hi mawk ei ve. Maw, ina, hih civilization minam a kho mahmah tegel in pen haksatna pen khuan hamphatna khat a ngaihsun thei uh. Tua ahih man a kammal uh a thupit dan, i kammal i sin dingin a tunin a khatna dingin a kammal manpha hi ci nuam pah hangin a. Kammal pen a manphat khiat ziazia pen i pu i paten bang kiphuisam kisamsiat khong pen na lau mahmah uh e. I pu i paten zong Zomiten a kammal pen thupi a sa mahmah nam i hi a. Galngam le Dawikungpu tangthu na thei lai uh hia? Thei nawn lo maw? Galngam in bang zia le Dawikungpu aw, na taw le na tutphah kimat hen zia ve maw? Kimat pah Dawikungpu in bang zia le Galngam aw, na sialkhau le na khut kimat hen zia cianga amah zong kimat pah mate. I pu i paten kammal a panglet zia kigenna uh hi. Maw, ina, tua zah khat ina kammal pen a thupit dan hi danin hong gen leng. Ina na veilam khuak uh hong khoih sim ni vaw le, a sungah bel sawk suk keu na maw, na lu ka cihna hi hen. Na veilam lu maw, na taklam uh khoih vaw le. Ok. Hiah i taklam khuak pen itna, hehpihna, lainatna, la cih khawng i ukna lampang, upna khawng i neihna lam pen i khuak taklam hi na, i ziatlam khuak hi na. Tinsia khawng, ganan khawng maw, lo lo se, lo lo la la tina ci ne maw. Science khawng maw te, reasoning philosophy khawng, philo khawng, psycho khawng, seikui an vai khawng, i ngaihsutna khawng, tua, thinsia a tuamtuam reasoning lampangte pen, science khawng pen i veilam khuak ahi. Tun la uk mahmah Sia Piak Lian te khawng, Sia Sum te khawng pen, hiah a khuak uh tua, khuak gui zam neurons, a am setset, thu i ngaihsut ciang a am setsette ngaihsutna, a lutung a koih in ah scanning tawh en hi leng. Ei ate bel la hong leng nuamsa ding i ciangah i taklam khuak bek te ziahziah ding ahi. Amau a pen nuam a sak kawm ua, tua bang nawt a le, tua bang hi peuhmah le, nuai tua pen vam sia, tua tai kei cin, a veilam tawh taklam tawh te ziahziah ding ahi ve amau. In i veilam khuak pen tua na i ngaihsut lenlenna maw. I lam pen i feeling lam ci mai ni, ei telsiam pen ding in ah. Ahi hanga Judah te a pen amau lai pen veilam a kipan in ah taklam a i ci kigelh thei ahi ve. Siaten thei ding hi ven. Mau Chongqing pan a i ciang muang mahmah hang in ah. Hong Kong hi lo, Hong Kong hi ven maw le. Hong Kong, Hong Kong pan siaten. Hebrew pau, Thuciam Lui Lai Siangtho pen, Hebrew pau pen, hiah i taklam a kipanin veilam a i ci phei ahi ve. Tua cin lai gelh leu cin na lu koi lam a kihei ding a leh? Kici hei ahi ve maw? Tua ciangah na khuak koi lam kizang zaw dingin na um vua leh? Taklam kizang zaw. Tua hanga upna, Pasian na it bangin mihingte it in, mihing khempeuh Pasian lim le mel a kibawl hi cihte pawl Judahte tung pan hong pai ahi ve, Thuciam Lui pan. Ahi hang philosophy, science i cihte leuleu pen Greek-te kiang pan hong pai hi in ah, Greek pau pen veilam pan taklam a kigelh. Veilam pan taklam a gelh le cin na lu koi lam a kihei, kici hei maw? Koi ci kihei a leh? Hici lam a kihei ahi ve maw? Greek ten a veilam khuak uh nak zat uh ahih man, philo i cihte, science i cihte, zatui zaha, medical vai i cihte, amau kiang pan hong pai. I telsiam hia? Ahi hang leitung khantoh nading pen Khristiante hun pan leitung bup khangto in ah, bang hang? Khristianten a ni a zang khawm ahih ciangah, a Greek pau le Hebrew pau hong zang khawm in Khristiante hun pan leitung hong khangto hanhan maw? Ahi hang tua tentan hi lo ahih ciang, tua sung sau ka gen nopna, i kammal zat in ah i khuak pen na sai mahmah. Tua in i khuak in i gamtatna hong sai kik. Tua hang a den a kong gen Sente le Judahte tu dong a nuntak a minam uh a bei lohna pen haksat tampi na na tuak uh hi. Judahte bang AD 70 Jerusalem a siat pan galtai a tai, piantit gam a tai uh ciang Jesu thatte cin a na kibawlsia ziahziah, Germany gam ah Jesu thatte cin a na kibawlsia ziahziah in ah, 1950 dong Europe gam ah leitang a nei thei lo hi ve Judahten. Leitang nei thei lo. Ahi hanga Judahte pen Europe gam ah a hau penpen hi veve. Macau ah om in a leitang nei thei lo, inn le lo nei thei lo cih man a zuan teitei ding hi tuan lo zong hi pai ve. Amau pen a haksatna uh pen khuan hamphatna khat ding a la ngiat uh in tua kammal mah zangzang uh ahih cianga maw. Tua hanga tun na kammal khat hong gen ning, na kiang ua tek na len un la, paunak khat, a phuahtawm khat. Sia Piak Liante pawl a bel, nidang a bel nu le pa thumang nah lawh pek hi na, tuhun ciang zite thumang nah lawh pek ci hau a bel. Sia Piak Lian kiang pan ai tam, koi pan ai tam bel thei hang na. Ai zong na kiang ua tek na len un la, mi tawh na om ciang na kammal kidawm in la, nang bek na om ciang na lungsim kem in, na kici pak vua le. Maw. I kammal pen Late sung en leucin, ka kha aw, nang bang hang kha kunkun ding na hiam? Ka Pasian ka phat ngawn ding hi. Amah le amah na kiho. Late phuakpa pen amah na kha hopih ei ve. Nang bang hang dahdah lai zang? Na Pasian phawk kik ve. Hih ciang hong tun amah hi lo hiam? Maw, nang bek, na nu le na pa om lohna gamah nang bek na om ciang, na nasepte man a na tawlngak ciang, na lungsim a kammal a gingging pen na kep kei leh, Pasian na kepsak kei leh, dawimangpa'n mun la nuam mahmah hi. A langkhat a mi tawh i om khop ciang i kam pan hong pusuak kammal pen i kep kei leh, tua tak a zong dawimangpa'n mun la nuam mahmah. Tua ahih man a khangto minam i hih nop leh, i lungsim ah a ging kammal le i kam pan hong pusuak kammal pen i kep siam kul maw? Tua ahih man Judah ten kammal thupi na sa mahmah in ah, tua pen Pasian in thupha a piaknate lak khat ahih man ei zong tua kammal pen i kepsiam ding kingen nuam hang e. Bang hang hiam cih leh leitungah i tuah thu 100 lakah 10 bekbek pen thupiang takpi hi in ah, haksat i tuah zong om ding, nuam i tuah zong om ding. A hang 100 lakah 90 pen i ngaihsutna hi ve. Na telsiam uh e tu ka gen pen. Tun unau tektek, nu le pa kikhen, nu le pa gina lo, sum le pai haksa, genthei a khangto khawm tektek, khat hong hoih ding, khat hoih lo thei. Bang hang? A muh ziau kingai ve maw? Tua a muh ziau bang a kinga? A lungsimah amah le amah kiho zia. Khat pen in, kei ka nu ka pa bang lo ding, kei khangto ding, ken Pasian bel ding ci. Khat pen in, ka nu le ka pa hang kei ahi ti hi ci ci maw? Mawhsak ding zong thapai. Amah sim loh siam mawh. Hi den kei. A kikhop thadah zong amah hi ngei lo. Kua hiam khat hi hamtang den. Amah hi ngei lo maw? Anna Russell in ah psychology folk song ci-in ah, tulai khangnote lungsim ci-in ah la khat na phuak in ah, "Everything that I ever do wrong is somebody else's fault" ci-in ah, ka hih khialh khempeuh pen kua hiam khat mawhna hi ci se ve man. Ei in ah. Na lungsim uh no le no na kihona pen uh Late sung pan a. Tua hangin ah na na muh ziau un ah, no pen no le no na kiho ziau, na na muh ziau sai ding ahih man, kammal hoihte tawh na kiho un. Haksat i tuah ciang zong, hih pen bang hiam thu hoih khat a pian nadingin ah Pasian in hong khelsak ding hi ci bangin ah, ka kha aw nang bang hang kha kunkun ding, a nungta Pasian ka bel ding hi ci-in ah, tua ei le ei kihona le midang tawh kihona kammal pen thupi mahmah hi cih kigen nuam hang ei maw? Tua a khatna, nai bangzah tan a lei nei? Nai 6 maw? Nai 4 tan sa kha nuai. Ka sermon hong laih ning ei, nai 2 sung hong gen ding ning ei maw? Na. Okay. A nihna dingin ah financial literacy, sum le pai vai nung tei nung pi uh kul. Khatna bang ka ci ta? Kammal maw? Lungdam ei. Kua pen a hiang dawng tua pen. Ei mi pen a khua, i khua tenna tawh kituak a i pau a kaih zong kilang thei ing maw? Tedim a om lai-a Zangkong pai ding. Zangkong tun kha ding Yangkong pan hong ciah pi. Kei ci a deuh pian maw? Zong ki om thei ai ciang. Tun zong kammal zong in kammal. Dai ciang maw? Kop mi mahmah le lei. Kua pen. Kammal, mi tawh i kihona pan, ei le ei kihona pan kammal manpha hi. Mate, kammal manpha mahmah hi. Kei, i paunak khawng zong, ei mite na tamzaw in ah hi lo lo, a siasia khawng kiphuak, kiciamteh thei in ah. Ei bang, sakhi a pi san a no san, a nu le pan zong zu dawn ai ciang tua ten zong dawn un ceh khawng a cih uh ciang. Ken, he, na ke kawi in na ke mam suang thei, maw. I paunak mah i ve. I telsiam ia. I paunak zong a hoihte, i tangthu zong, i kitottot, i kiselselnate hi loin, a hoihte, i ki-it laite, maw. Cimnuai a sai kibak geltui a i kithukte khawng gengen zaw leh, tua a hoihten i lungsim luahluah zaw leh, Pasian kammal tawh kituak zaw ahih man, mi tawh la kilem thei ding hang a, ei zong i lungsim cidam ding ei ve. Tua ahih manin a na kammal uh pen, tua ahih kei vanglak le maw, a hoih lo lam ngaihsun a nong kipat vanglak uh a, Macau a lunglen khuangaih ding nong kipat vanglak uh leh, pai caucau ding ei ve tua pen. Den ciang inn tung pan khawng Shaolin kung fu dan a nong lengkhiat sesa ding a lauhuai pian ding hong suang maw. Ei mite omna khua pawlkhat pan a zong maw kung fu siam taktak kisa uh na kam nam pian kiti ciang a paden pauh pan khawng cau ciang leng ka ciang maw. Tua dan khawng nawmin thawpa ci dan deuh ka pawl nong zat lo ding uh kigen nuam hang e. Ko pawl Sia Piak Liante, Sia Sumte, Shaolin kung fu a pawl laitak a khangte pawl i ngel ding ciang a kitel mahmah nu e. Bruce Lee te, Jet Li te, Jackie Chan te maw, a Bruce Lee hun lai a kikhang ai ciang. Bruce Lee zong in a Bruce Lee. Ok. Na nuih nading un a Thua and Dabu te, Zawpaite hun lai a te. Ok. Niuhcite pawl bel lap nawn. Piangthak man ta. Zawpai bel lap lai tu dan. Ok. I gualnop nading. Dena kong lut phei leng mai ngap lo lua nai ciang ua. Dawi hong lut bang khat na dai kian khen nai ciang ua. Hong nuisak khawti ngei maw. Tanglai papi gilote inn sungah lut lian mang kan sang lo ka. Ka ciang mi lo kong lut ve ka tun le nat ve ka dai vat. Hiten ngal khawng sa ven tua le. Nai ciang vua tua mana na nuih nading uh. Siam nuih siam lo pipi ei han siam hi ei. Ok. A nihna financial literacy, sum le pai lam a nungtei mahmah hong kul ding. A taktakin ah sum deih mah. Genthei kisa i hih man Macau a pai i ve maw le. Tua ahih man sang ta cih man a nung zek ziahziah le hong man lo ding ahi. Judahte pen ei mi sungah kizang lo pen Judahte in tun naupang no hong hi uh ciang, kum 4 kum 5 hong phak uh a thu ngaihsun thei ding hong hi uh ciang amau a pate un a kuang dan nam nga neisak uh e. Nam nga neisak un dollar 100 bang a piak uh leh, Hong Kong dollar hi mai thei maw? Dollar 100 bang a piak uh leh sawma khat cin pek sawm pen sawma khat bawm khat, kuang khat pen sawma khat bawm pek sawm tawh koihsak uh. Tua zawh ciang a kiangah investment ci-in ah, a met ding ci-in ah pek sawm mah koihsak leuleu. Tua zawh ciang ka kisap ka lei nading ci-in ah 20 khawng koihsak. Tua zawh ciangin ah saving ding ka khol ding ci-in koihsak in. Tua zawh ciang ka lawmte ahih kei leh ka utna peuh ah ka zat ding ci-in ah 20 khawng koihsak. Tua dan a khen tiltel uh e. Naupang no ahih pan Judahte pen tua banga sum zek kisinsak uh ahih cianga, tua hanga tun America hauhna za lakah 50, America Judahte pen 2% ahi ve. Za nih bek Judahte hi-in ah, ahih hang America hauhna za lakah 50 pen amau a hi zen hi. Tua zawh ciang company minthang teng zong Judahte, Starbucks Judah, Dell laptop Judah, Microsoft, sorry, Microsoft ci mawngmawng, Google Judah maw, Calvin Klein Judah, bang ai ta, Levi Strauss jeans pen maw, Judah, Ralph Lauren Judah, Michael Kors Judah, Estee Lauder, Zimui Judah, Facebook Judah maw, Warner Bros Judah, Coca-Cola zong kum tampi Judahte khat makaih nang khangto maw. Amau bang hanga business khong lawhcing mahmah uh hiam cih leh, a nu a pa un naupang no ahih pan vua. Tua pen bang dan hang hi uh hiam cih leh, a lawmte tawh a vak ding uh ciang, a nu a pan, na lawmte tawh na vak ding cianga na zat ding sum na koihna pen a teng zang, a dangte sawk ken. I telsiam hia? A sum a saving pen, a investment pen, a sawma khat pen cia khen lianlian sak uh. Amau naupang no pan tua ci uh ei cia zongsang suak uh ei. Hia pen, hei za nei. Hei, zi pai ding. Ci-in ah, vang lanlan a kha kik ciang, nangmah nei nawn kei. I neih ciang ko sumbawlte tampi tak 89 pan 2005 kim dong ka inn hong tungtung, hong tungtung uh hi cianga, sumbawlte tampi tak pen amau ding ka nu le ka pa pen a phauhte khawng uh hi zel in. Tua pen sumbawlte tampi tak pen inn hong tung ding uh, a van uh zuak ding un, a sum pen ngah pak lo kha nih kha thum khawng ngak uh hi cianga inn hong om uh e. Tua sung bel kizen lua uh hi mai. Inn phiat, vok an at, sum ngah lian uh pen a bu suak lian. Inn phiat nawn lo, vok an at nawn lo. Bang nei i dua. Ei pen nei leng zang pah zuazua. Pasian a dingah i khenkhiat ding, i hi cih ding, i cih ding en khen lian. Ko innkuan vai khat hong gen leu, tun ka bank account en leu cin ko mi huh nading ka cih uh om e. Sawma khat account ka khenkhiat uh om, ka investment account ka khenkhiat uh om, ka tate a pian pan vua, kha sima dollar hizah, kum hizah a phak uh ciang, sangkah nop uh ciang, hizah lakhia thei ding uh, a met dinga ka khenkhiatsak letlet uh om e maw. Tua ciang ko min huhna hong nget ciang, i charity account, kha simin a mi huhna ding i koihkhiat pen bangzah a pha ta. Cia ko tua pan huhna pia. I telsiam hia? Maw. Inn sap ding, sawm a khat ding, bang ding khenkhia, lian le savings ding khenkhia in ah, mi huhna ding khenkhia, emergency ding koih maw, cinat khawng bang khawng om khak leh emergency ding khenkhia. Tua ci in ah financial literacy pen biakna vai a bang kei phial zong theih kisam leitung a om lai i hih man. Tua man a ong hilh hi mai ing ei maw. Tua hi kei leh Macau a nasem a va pai in, Kawlgam hoih ta ci-a kik ding, bangmah zong nei bek kha ngei ci. Zepna teng tongtung i ngei ci. Bawi, nang Macau pan hong sia, Kawlgam ah inn mun khat bek i lei zo de ci. Buk sanza teng hong zuak ning in ci maw bawi. Tua i cih kul kha ding ahih man, tua pat na na thei leu cin val lo ding hi. Pasian namtel Judah ten tua bangin na hi uh hi ci-in ah zong a kigen nuam hi pah hang ei maw. Kammal, financial literacy. A nihna dingin ah hun zat siamhuai mahmah hi. Time management, Judah ten amau buai mahmah, company nei mahmah napi un Sabbath ni hong hih ciang amau a dingin ah, a Sabbath ni hong hih ciang a phone uh zong hoih lo, tawlnga uh ahi ve. Minam khat peuhpeuh pen tawlngak ni a nei lo minamte pen burnout, a civilization bei thei ahi ve, gim lua. Kuang kinawh lua in tawlngak hun nei lo hi ciang kuang tum. Judahte pen tawlngak hun nei ngekngek uh ahi ciang amau a thau dim kik zel, a thau dim kik zel. Tua hanga hun zat zia, tawlngak hun, Pasian tawh kithuah hun maw. Pasian thu lungngaih hun, nasep hun ci-a, time management hun zek pen nungsiam mahmah ding uh kingen nuam a ngei maw. Inah, ahi hang hun zek siam ding ci ding inah, alarm bang koih ta, zing nai 5 koih, a kia zing nai 4 koih. Tua pen hong ging, text. A nih veina ging, nai lang om lai. Hun zek pen haksa mahmah leuleu. Ahi hang hun zek time management thusim a kigen pen management lam a kigen ciang inah thu nih gen ding inah khen theih mahmah ding. Khatna pen a kinawh hong ci vawle. Le a kisam kikal khen siam kul maw. Na ngaihsun pak vawle. Kinawh ve vu ahi hang kisam khol het lo om ei ve na. Maw. Kei ko ka theih ngei khat bang nipi ni sima kinawh taka kikhawm ding zekai gige ve. Biakinn hong lo kinawh lo ci samsam zen. Tang zekai den kinawh taka zekai ci gai ve ken tua pen. Kinawh taka zekai den. A kinawh khempeuh pen a kitangsam hi lo ahi ve. Tua hanga urgent cihna Mikangten le important cihna. A kinawh khempeuh buaipih ding hi tuan lo. A kitangsam bang hiam maw? Tua na khen siam unla. A nih dinginah priority thupi na sakin na hun khek zia, na hun khen zia sai ding ahi ve. Thupi na sakin. Hun ngah mahmah kha ngei kikhop nading a cite pen kikhop thupi a sak loh man uh hi lel ahi ve taktak a. Ka cih ciang na nasepna mun uh off na ngah le na ngah loh uh pen thu tuam maw? Off na ngah ni uh ciang biakinn na tun kei leh thupi na sak loh man. Pawlkhat pen hun ngah mahmah kei ngei biakinn tung zo lo ci-in ah. Bang hang a hih za buai na hia, bang sem na hia ci leh, ka game kimawl pen zan nitak lel ngai ciang a ci hong hi lel di e. A thupi sak pen a tuampi e. Kei sang ka kah lai-in ah ka bang ah ka tup ka ngim gelh in ah. Ka tup ka ngim teng khamkhual aw nang hi ding, hi ding hi teh cih gelh in a nuai ah hih ciang hong tungsak lo ding khempeuh tankhia in maw? Cin Johan a lian 15 a nuai gelh ka hi ve. Ka khawh lian le ka muh ding a khat veivei lakkhiat ut huai giugiau hi. Bang hang na gelh kha sese ka le le lu ci maw? Ei gelh mahmah in hong kawk kik thei ci maw? Nang na tup na ngim pen hih ciang hi. Hih hong tungsak lo dingte tankhia hi. Kammal na kikem siam unla, sum le pai na zek siam unla. Hun Kawlgam bang hong hoih zenzen leh tampi ciah kik nuam ding na hi ve maw? Na ciah kik uh ciang bang hiam business khat sang na kah lem thei nawn lo ahih ciang, bang hiam sipawi khat maw? A ong mian mahmah ding khat pan thei ding dinmun khong na om uh kul e. Kei bang lawmte hopihpih e. A tei na om uh hiam? Hih kim khawng kipei thei ding. van hong kikhaksuk kikhakto ding hi leng hih teng pan khong hong khak thei ding na om uh diam? A theih loh pom ahi ve. Dena i point masak pen na zat siam uh le maw? Leitung pen kammal hi na a vaihawm pen. Pasian le kammal hi na. Macau bang a taktak in ah mi pawlkhat a tungsak hi leng maw? Kha khat sungah na theih loh teng uh tawh mah hong kithei ding ahi ve. Ina lampi tuamtuam khawng thei ding uh e. Na theih loh kal uh a Kawlgam a sai nei, Macau a zong sai nei khawng om gawm mai ding ve, ei mi khawng. Tua ding senin nang ngaihsun un a ci nuam hi ngei aw. Maw? In tua pen mi tawh na kihona uh pan hong kisai ding ngei. Ya, sai a va pai, hihte sai nuam tak e, mi nak lut tak e. No bang dan a na hih nai vua, lim tak e cin va hopih leu cin. Mi lungdam mahmah ding, gen nuam ding uh e. Kammal hong thupi mahmah ding, sum le pai na zekzia hong thupi mahmah ding. Na hun zat zia uh pen na thupitsak uh tawh kisai in ah na hun uh na khen dan uh kinga ding ahih man Pasian le amah sungah khantoh ding na thupisak un ci-in ah kingen nuam hang e. I zawhna dingin ah compound effect hong ci vua le. Lawhcin nadingin bang kitangsam penpen hiam cih a kicih ciangin ah khatvei sikan masibu, lawhcin masibu ka ci leng pawsak kei un ah. Amah na hi ve maw le. Lawhcin nading kisam penpen sikan hi. Ahi hang sikan hoih neih nadingin ah a kisam penpen zongsat hoih neih ding hi. Zongsat. A taktakin ah maw, tulaitak na body uh a lungkim mahmah teng khut hong lik dih vua le. Kei bel ka duang ka pian zia ahi zongin ah ka gawn zia ka thau zia lungkim mahmah ing a ci teng. Om mel kei mawk ve uh ci e, om e, lungdam e, lungdam e. Om maw. Tulaitak a kei nungkum a, kei ka khe ka thagui na ahih man ka va ki-etsak le sia buan pan na gawn kul hong ci le la maw. Liang mahmah ci lo pua e. Tua nungkum a kg 92 ka hi ve. 92 bek. Ka nuphalpa amah. Ka nuphalpa kiangah, hong thau si cia ci uh le, hih cia i phak nading sum le pai tampi bei hi. Ci se a man, na. Amah, sia buan pan na gawn kul hong ci ahih cianga. Ka sikan, ka zongsat laih maw. Ka an nek nitak an ne nawn lo. Sun an ne. Ina, coffee zingsang bek a dawn cia. Ka laih leh, tun 84 a kesuk ka hi ve. Ina, tua ka body pen, tuma kha 8 lai pana, ka zongsat, ka laih mana tua ka body nei e. Tua kei le bel, tuma kum 1 lai hong pai hi leng maw, ci be body ngol. Ka ding maw. Dek khong cial kei ding ina. Ka cihnopna, na taksa uh ahi zonga, na lungsim dinmun uh, na seihku ian uh a cidam le cidam lo. Maw. Ahi zongin ah, na kha lam uh a cidam le a cidam lo ahi zongin ah. Tuma kum 5 lai pan na zongsatte hanga, tua dinmun a om nei. I telsiam hia. Maw. Tua hang, dena i gen khempeuh gawmkhawm leu cin thu neuno bang. Kammal hoih, nang le nang kiho nading, le midang hopih nading kammal hoih zatna zongsang un la. Na sum le pai muh sunsunte uh khen lianlian hawm, a hawm sem nungta ci dan in ah, hawm lenlen in ah, na khen siam na zongsang un la. Hun zat siam na zongsang leu cin. Thu neuno bang napi in, hih thu neuno khempeuh hong kigawmkhawm, compound effect i cih pen, zongsat a neuno a kigawmkhawm ciang na lianpi hong suak ding e. Ngaihsun den vaw, na kammal zat ziau, na kiho ziau, na lungsim hong cidam leh, na kha hong cidam leh, sum le pai vai a cidam leu cin, na taksa hong cidam leh, tua teng kigawmkhawm pen a thupi mahmah hong suak ding e maw. Tua ahih manin ah zongsat hoih na nei un la, tua zongsat hoih dingah Pasian kammal tawh i lungsim dimdim, sum le pai, sawma khatte sawma khatah, mi huh nadingte mi huh nadingah cina paisak lenlen un la, hong kamtam lai pak le ko ka nu hong nutsiat ma in ah, nu aw, emergency ahih kei leh maw, zatui man ding cinatna vai ahih kei leh, kha simin hih zah hong khak ding hing. Cia kha sima tua a lut lianlian ding a bawl kai ve maw ko. Nang nong ngetnget kul lo ding, ken kha sim ahi zang lutsak lianlian ding. Ahi zong emergency ahih leh bel hong ngen in. Na tui zaha man ding ahih leh maw. Tua lo pen kha sim a hong paisak ding hi cin. Ka nu ka khak ding account uh zong ko a tua mah nei e. Hih pen nu a ding a thukhai kha sum pan nu a ding in ah hi tak a pai ding. Ci-in ah. A tua mah zatui man ding a tua mah ngen nop ciang hong ngen. A khat veve a na zek bei ciang. Ka kha sum hong lut tek nai lo hian e hong ci zen a na. Tua ciang, nu tu kha bei nai lo, kha bul ang lut lian ding hi. A zong emergency hi leh, a tua pi nong khak nung maw. Tua dan a mi na inn lam a na khak ding te uh zong, sikan nei tak a khak ding. Tua hi leh mai lam a ding in zong nakpi tak ang hoih ding, hun zat siam ding. Hi teng zong sak hoih na nei le uh cin a compound effect pen. A neu no no hong kigawm khop ciang, ka sungte Teizang ahi ciang, ka zi Teizang ahi ciang tua hang a, Teizang numeite hoih pen ka ci e. Hi sa lei. Ina. Tun. Amau pau in bel gen dah ni na. Thu neu no zong thu lianpi suak thei ci dan a. Thu neu no no, thu neu no no a bat hang, hi teng khempeuh zong sat neu no no teng a kigawm khop ciang thu hoih lianpi hong suak ding ahi ve maw. Tua i khantoh nading in ah, tua mah zui leng khangto ding hi hang ci-in ah, thang pia nuam ing in ah. Tua ahih man gamdang a om cih man in ah, na kilungleng leng sak kei un la. Jerusalem mate Babylon a pai ciang kilunglen sak uh leh Pasian lungkim lo e. Jerusalem bek a om hong sa na hi uh hiam? Babylon ah zong thupha hong pia thei Pasian hi. Hotkhiatna hong pia thei, no tawh hong omkhawm Pasian hi maw. In ah haksat om ding, haksatna tuah uh ciang Judah te le Sente mah bang in ah, hih pen ka hamphat nading khat hi ci un la. I pu i paten Zomi Nam Ni hi buang sa mai ciang, i pu i paten nidang khat le khat tha kipiak ding uh ciang in ah, khanggum tui luang ding i cih zong maw, lum suang do a, luang ding no aw e, na na kici zel uh ei. Tuan gun khawm khawng, tuipi khawng pai le uh cin, ging haha khol lopi mate. Ang Meitei gun khawng, ging ahi ve, i gun neu no no te khawng. Bang hang a leh, suangte a phut suk uh ciang ging seksek ahi ve. I nuntakna, i phutkhakna ten, i gin hong ngaihsak. Haksat i tuak ten zong, i thupha hong tamsak, i gin hong ngaihsak ahih man in ah, i Sen gam ah na om zenzen uh hang, i Pasian mah zong Sen gam ah om ahih man. Khat bekbek kong gen thei lai dia. Pasian kammal koi teng pan i lak kha kai tam? Central Asia nidang Senten thau zim a maw? Pasin kici nei uh hi ve. The Eight Immortal ci-in ah Central Asia mual ah Busing khuakhai in tua pan neino tangthu ah na gen ma Pasiante unau maw? Tuate ma Pasiante unau cih khawng nei khin hi ve Sia Sum. Neino tangthu. Sia Sum in nang na dawnna khat om ahih ciang a, tua hang a maw, ka gen a hiang hih teng pan gen nuam kei ing maw. Amau ma en i tangthute a Cimnuai laitek pan ka lungzai na tai in, den a sia pan hong thunget a maw, ka lungzai na tai in, ka Pasian na tai in cih kammal khawng en na na nei khin. Pasiante unau in ah neino tangthu ah thupha pia hi cih khawng om ve maw. Tua pen Busing khuakhai in tanglai in ah Sen gam pan i top hi ding hi ci mawk hi ve. Pasen cih pen pan Pasian, Pathian maw. Ka cihnopna Sente Pasian a biakpih hi hang a ci hi lo in ah, ei a pen Lai Siangtho Pasian hi. Ahi zongin ah inn lam a hong ompih pen mah zong hih lai a hong ompih pen ahih manin ah na kilungleng leng sak kei un la, Babylon pan ci kei un la, Macau ah zong Topa tawh tonkhawm ding hi hang a ci dingin ah Topa'n thupha hong pia hen maw. Lungdam ei, Topa thupha.